Mohi wa Sesotho sermons dithero tsa Sesotho dumela. Ke Pilane Seitlheko ya o dumedisang ha se lekgetlo la pele re kopana. Re se re na le makgetlo a mmala re kopana sa bateng sena sa la 30 a motso mong kgweding ya Tshitwe selemong sena sa 2022 e ha se ya qetellong. Sabata sa kajeno ke letsatsi la ho qetela la selemo sena seo re leng ho sona. Ke sabata sa ho qetela sa selemo seo re leng ho sona. Kore ke ntho e nngwe le nngwe e qetellang. Haeba re ne re ka ra bua puo ya Senyesemane re ne re tla re ke ha e Sabbath. Hobane jwale ke le sabata se qetellang selemo e le letsatsi le qetellang beke e le letsatsi le qetellang kgwedi. Ha o le jwalo ha re ipehe ho Morena ka thapelo. Morena ya lehodimong ya mosa ya lerato. Wena yo kganya le tlotladiswang ho wena ka mehla yohle. Yo ho seng se ka mo hlalosang ntle le lerato. Semelo sa hao sa lerato ke sona se o thusitseng hore ebe re teng kajeno le tsohle tse bonwang di teng. Ka baka la semelo sana seo sa lerato o ile a kgetha hore o tlo be le letsatsi la phomolo leo ka lona o kopanang le beo o ba ratang le tlholeho yohle eo e ratang. Ke na le rona letsatsi lena la hao le halalelang la ho qetela bekeng ena, la ho qetela kgweding ena, la ho qetela selemong sena, mme o tlo re thuse hore thuto eo re tla e etsa e tle utlwahale ka botebo. Re Kriste Morena wa rona ra rapela. Amen. Ke a leboha. Mohi, jwalo ka se re boletse ke letsatsi la ho qetela la selemo, ke letsatsi la ho qetela la kgwedi, ke letsatsi la ho qetela la beke. Hangata ho tlwaelehile hore ha e le letsatsi la ho qetela tjena e batho ba nka dipene, banka di-diary kapa dipampiri tseo ba ka di sebedisang. Jwale ba tlo sheba hore na selemo se fetileng ba fihletse eng. Jwale ba etse meralo e metjha selemo se setjha. Ha ke tsebe na ya o sebeletsa wena na Mohi, empa ba bangata ke utlwe ba lla hore ha re sebeletse ntho ena bophelo bo itswella pele jwalo ka ntse o tswella pele. Haholo feta hanyane itshitlehile ka hore na semelo sa hao se jwang. Ho rona Basotho e tla batla e batla e thatanyana hore re etse diphetoho, hobane semelo sa rona ha se semelo sa hore re etse meralo re kgutle re shebe. Re ikela pele fela ka tseo re tlwaetseng ho di etsa. Ha ke tlo ruta hore na o etse jwang, ha ke tlo bua ka hore na o se ke wa etsa jwang, etsa seo sebeletsang. Haeba ho etsa meralo ha o sebeletsa, dula fatshe e etse. Haeba ha o sebeletse hona le o sebeletsang, sebedisa hona ho sebeletse. Nna ntho ke tlo e sheba fela kajeno ke semelo sa Morena Modimo. Ke hopola kgetlo la ho qetela ha re ne re kopana, sehlooho sa thuto e ne e le ha ke ne ke le Satane. Jwale tsatsing lena re tlo sheba semelo sa Morena Modimo ka botebo, mme taba tsa semelo sa Morena Modimo se di phumanelwa fela ho ya ka nna khubung ya Bebele. Ditemana tsena tse ding ha di tla tsa ba siyo, wa itshalla temana eno fela, ke ne ke tla be ke kgotsofetse haholo. Re thola bukeng ya pele, lengolong la pele la Johanne, le wana le ngolla kereke wa e ratang, mme jwale
ngola kgaolo ke eno ya bone mo ka Senyesemane ha re bua ke 1 John chapter 4 verse 8 me e puela bobebe fela re ntumelle tle ke ba ka Senyesemane pele le baka le teng he that loves not knows not God, for God is love. Ho ya Sesotho ya sa tsebeng ya sa rateng ha tsebe Modimo ba le Modimo o lerato ka nepo ene lokela hore ke lerato hore ha hona letho le ka mohlalosang ntle le lerato. Semelo sa hae boyena ke lerato, mme ha hona ntho e ka ba fetola semelo seo sa Morena Modimo. Ke lerato ke phetho. Muhi hara matla ohle a teng lefatsheng le hodimong le mafatsheng a mang ha hona matla a fetang a lerato. Ke botse batho hangata hore na ba nahana hore Morena Modimo o ba hlolletse eng. Karabo e ke e tholang hangata ebile di tharo. Ya pele ye be taba hore o ntlhotse hore ke tlo mo sebeletsa, o ntlhotse hore ke tlo boloka ditaelo tsa hae, o ntlhotse hore ke tsebe hore ke mo rorise. Mme dikarabo tseno ha di le jwalo kaofela ha hona e nkgodisang hore ke lokela ho sebeletsa Morena Modimo. Ha iyo. Haeba re Modimo ke lerato, jwale re lerato lena le bopile motho hore motho a tsebe o tla mo rorisa, ha se lerato hono, ke tlhoko. Ko bakatsa hore hona le ho hong ho siyo ho yena ho ka tlatswang fela ke hore batho ba mo rorise. Ho tla mo sebeletsa haeba o re bopetse hore re tlo mo sebeletsa e bobebe, o re bopetse hore re mo sebeletse hobane a hloka hore na ka sebeletswa ke mang. Mabaka ano ha se a kgodisang. Ke batla ho dumela hore Morena Modimo o re bopile hobane a re rata. O ne a batla hore a bope dibupuwa tse nang le kelello, tse tla tseba ho utlwa lerato, di utlwe monate wa ho ratuwa, jwale le tsona di tseba ho fana ka lerato ho yena le ho dibupuwa tse ding. Hantle motho ha na bupuwa o na bopelwa hore e tlotla e ba yena ya nkang boikarabello ba tsohle tseo Morena Modimo a di bopileng. Ho tloha ha lefatshe le ne le thewa, letsatsi la pele, la bobedi, la boraro, la bone, la bohlano, tsohle di ne di etsahala molemong wa ho lokisetsa ntho e le nngwe, monyaka le monate o motho ha se a bopuwe a neng a lokela ho fumana. Phetho tu hobane Modimo o ratile lefatshe hakalo, o ile a ba le nea moraya ona ya inosi hore mang le mang ya dumelang a se ke a timela a le bophelo bo sa feleng. Bebele ha e re hobane Modimo o ratile lefatshe hakalo hore mang le mang ya dumelang a tla tsebe o tla mo sebeletsa. E re hobane Modimo o ratile, taba kgolo mona ke ho rata. Jwale Morena Modimo ha na bopa ntho tsena kaofela ona di bopela lerato hore motho a tla tsebe ho tla phela ha monate. E hlile e nngwe ya ditaba kapo ditshiya tsa lerato ke monate. E nngwe ya ditshiya tsa lerato ke monate. Lerato hohle moo le leng teng ho monate. Ke shebe hangata malapeng a mangata ha bontate ba phedisa bomme ha bohloko. Jwale ebe ntate no tsa mosele ka ke a mo rata, ke leshano.
ke leshano. Lerato moo le leng teng ho na le monate. Ehlile lerato moo le leng teng le etsa hore motho a thabe, a tlale pelong, jwale a tsebe ho fana ka sohle seo a nang le sona, ho be monate. Mme ha ho natsehe hore na lelapa le bohloking bo bokae. Ha dula koma hobane hona le bohloki kapa hona le mabaka a mang a itseng, jwale be ha qeta ho rata monna wa hae o leshano. Ha morate, lerato moo le teng ho monate. Morena Modimo matsatsi a tsheletse a 5 o na lokisa dintho hore e re enwa eo a nang le kelello ha fihla a ba fumana e le monyaka. Ho thwe ha qeta ho bopa lefatshe, mobu ona o no tshwana le carpet ya velvet. Motho ha o hata o botjhosela hobane Morena Modimo a ne a mo hlophetse jwalo. O bopetsweng lerato ke phepho. Lehodimong ho ya binwa, mme ha hona motho ya emeng ka mora e mong a nkile phafa kapa lenyolo le eme ka mora dipupuwa tse ding le nkile phafa, jwale le batla ho shapa motho ya sa bineng. E mong le mong wa ithukubetsa pineng, le ba pholoswa ba tla bona mmuso wa Modimo. Ha ke bue ka bakereki ba pholoswa, ke bua ka ba lopolotsweng ke Morena Jesu. Ba tla bona Morena Modimo ha ba fihla lehodimong, pina ya bona e lo ipakelwa ke ntho e le nngwe to, mme ntho eo ke lerato. Ba tlo susumetswa ke lerato la mmuphulusi wa bona, ebe pina ya tla pelong tsa bona, ebe ba bina. Ha o sa kgolwe taba ena, o e botse haholoholo bontate. Monna ha ka bona mosadi ya mo ratang, e se ya mo lakatsang, e hlake ya mo ratang, eo a utlwang pelo ya hae e tsamaiswa ke yena, ya utlwang bana le kgohelano ya kopano ya ho tiya. Ntho ya pele a etsang o batla hore a ngole kapa a qape dithoko tsa enwa moratuwa wa hae. Le lehodimo ho jwalo, ha hona ya tla tshwarwa ka thuto. Ya nako he, ya ba Morena Modimo o bopa dintho tsena, ya ba o qetella ka ntho e bohlokwa. Ha ke re shebe, ha re testamenteng ya kgale, wena mmuhi, re bukeng ya Kgenese, re se be ra ya hole, re itulele hona bukeng eo kgaolong ya pele, mme re tle re itulele temaneng ya 27. E re ya ba Modimo o bopa motho ka setshwantsho sa hae, ka ho tshwana le Modimo wa mo bopa ya motho ya mosehadi. Motho haeba o bopuwe ka setshwantsho sa Modimo, mme semelo sa Modimo ke lerato, motho o bopuwe a na le lerato, motho o tseba ho rata. Motho o tseba ho rata. Ha re kgutlele hape bukeng yona ya Kgenese, ho na le seo ke ratang hore re tle re se ele hloko. Ha Morena Modimo a qeta ho bopa motho, jwale e le e motona, e le e motshehadi, Morena Modimo ke temana ya borobedi ya kgaolo ya bobedi ya tshenolo. E re ya ba Jehova Modimo o etsa tshimo
ka botjhabela ho e teng, ka botjhabela e teng, mme teng a beha motho eo a mo bopileng. Ka Senyesemane e re, and there he put the man whom he had formed. Ke lehae la pele la Atama le Eva. Ha ba ikgethela, ba le kgethetswe ke Morena Modimo ya ileng a banka a fihla ba beha. Marulelo a bona e ne le dinaledi tsa lehodimo, mabota a bona e le difate le dipalesa. Ba ne ba dutse ka ntle ho futhumetse ho lekana, e le Maria tshwarelo, ho se Maria, ho se hlabula, ho se selemo, ho se hwetla. E ne e le nako e le nngwe e tshwanang hantle selemo ho pota. Ho ne ho sa tjhese haholo, ho sa bate haholo, ba ne ba tsamaya ba hlobotse, ntho engwe le ngwe e nepahetse. Hopola, tsatsi la bobedi fela Morena Modimo a rola metsi a manga ya hodimo sebakeng, a manga sala fatshe. Metsi a sebakeng a na sebetsa jwalo ka plastiki greenhouse-ing, tsa hore mofuthu o lekane ho le mongobo hantle. E re Morena Modimo a beha. Ha o ka sheba lentswe leno wena mmuhi la ho beha puong ya Seheberu, e bolela ho phomotsa. Morena Modimo ka nepo ho no lokela hore be ho itswe yaba Morena Modimo o ba phomotsa teng. Ha re bua ka phomolo, re bua ka phomolo ya boiketlo, e seng ya ho emisa ho sebetsa. Bebele phomolo tsa yona dipedi. Phomolo ya pele ke ya ho iketla, ya bobedi ke ya ho emisa ho sebetsa. Mona mo thweng Morena Modimo a ba beha, a ba fa boiketlo lehaeng leo e leng la bona. Ke ntlha ya pele, ka mora hore popo e etswe, lerato ha qala le ba teng fela, ho lokela ho ba le boiketlo, phomolo ya ho iketla. Mohlomong hore o utlwisise, e re ke itlise ka mokgotla e tla ba bobebe. Ho tshwana le mohlankana kapa morwetsana ya nyolositseng a theosa, a batla bahlankana le ka ena, o bona hore motho ena ka hona le ntho a e batlang. Mohlang a fumanang kgarebe kapa mohlankana a nepahetseng, o ya boba, o theola maikutlo, o ya iketla. Bahlankana ba tla tla ka dikanta tsohle, barwetsana ba tla ka dikanta tsohle, o iponela ntho e le nngwe fela, moratuwa yane wa hae ya mo fileng phomolo ya boiketlo. Ke phomolo e ne e etsahala. Mme Morena Modimo ha qeta ho etsa jwalo, ha ka tsamaya basiya, o kene phomolong eo ya boiketlo le bona ba le babedi. A se a ba kopantse e le monna le mosadi, a ba entse ka setshwantsho sa hae, e leng semelo sa hae. Semelo sa Modimo ke lerato. Jwale ba babedi ba thoma lelapa le Morena Modimo, jwale ba qala ho iketla. Hang ha ba qeta ho iketla, Morena Modimo o ba bopela ho hong. Ke kgaolong yona ya bobedi, temana ya pele le ya bobedi, e re tsa phetha jwalo mahodimo le lefatshe le tsohle tseo tsona. Mme ka letsatsi la bosupa Modimo wa emisa mosebetsi ohle o entseng, a phomola ka letsatsi la bosupa mosebetsing ohle o entseng. Mui ntlha di se di le pedi tse re buileng ka tsona. Re itse sehloho sa rona ke semelo sa Modimo. Ha qeta ho ba fa phomolo ya boiketlo ba moya, jwalo ba fa phomolo ya boiketlo ba bosebetsi, o re tsatsi lena
ke emisa ho sebetsa, ke dula fatshe le wena. Mme Sabata e ne le ha se qala ho thomeha, e le karolo ya tlholeho. Sabata ke karolo ya tlholeho. Tsatsi la pele kganya ha e be teng, la bobedi metsi ha arohane, la boraro ha o hlahe dimela metsi a fatshe a kopane dimela jwalo. Tsatsi la bone dikganya di be teng, naledi letsatsi kgwedi. Tsatsi la bohlano dinonyana, dikokonyana, ditlhapi. Tsatsi la botshelela diphoofolo tse kgolo le motho. Tsatsi la bosupa Sabata. Mme ela hloko hore Modimo ya lerato, ka ho tseba hore motho ha iketlile moyeng, o lokela le hore a phomole mmeleng. Ya ba jwale o mo etsetsa Sabata, ba kena le yena, a kene le yena kae pele phomolo moyeng. O kekebe wa boloka Sabata ya Morena Modimo o sa phomola le yena moyeng le kgale. O hloka phomolo tse pedi hore o bontshe semelo sa Morena Modimo, e leng sa lerato. Sabata ke sesupo sa lerato. Modimo ya lerato o re tlo kwano moratuwa wa ka, tlo le baratuwa ba hao o le motho, hobane o ya tseba wa ba hloka. Tlong ho nna jwale re phomoleng mmoho. Tsatsi lena la kajeno la Sabata e tlebe le hlonolofetseng ka ho fetisisa, hobane ka lona o lokela hore o elellwe hore ke letsatsi la lerato. Lenyalo le hlonolofetse. Morena Modimo o ntse a lebelletse hore ebe ke la monna le mosadi. Ha re ke re ntshe taolong taba ena mmuhi, ha re ntshe taolong. Batho ba bangata ba nahana ha o bua ka lenyalo ho bua ka dikobo. Lenyalo ha se dikobo, lenyalo ke lerato. Dikobo ke karolwana fela ya lenyalo. Ke ka hona batho ba nyalang ba shebile dikobo, manyalo a bona a bang bosula, hobane ba lahlehetswe ke ntho ya bohlokwa. Ha ke re bue ka sekgowa, lenyalo is about companionship. Hore o tlo tsebe hore o etse lenyalo le monate, o lokela ho bontsha semelo sa Modimo, ho fumana yeo e leng molekane, yeo le lekanang ka semelo, ya o utlwisisang, ya o bokotsang, ya o tsotellang, ya tla ema le wena mathateng le manolong. Ke lenyalo a le felletse. Jwale ka mora lona, ka mora taba tseno, ke hona he re ka buang ka dikobo. Dikobo tsa lenyalo le jwalo di ba monate le ho feta mona moo ho itjhebetsweng fela hore ebe taba ke dikobo. Ba bangata ba tlo sitwa ho utlwisisa temana ya John Hanno wa pele, kgaola pole temana ya borobedi, Modimo ke lerato, hobane ba qala lenyalo ka mokgwa o sa utlwisang. Muhi o kekebe wa tlosa lehae ha re qala ka mokgwa o nepahetseng. O ke wa tlosa lenyalo, lehae, boiketlo le Sabata di tsamaya mmoho. Ke sesupo sa semelo sa Morena Modimo. Modimo ke lerato. Ha o se o entse kgetho e nepahetseng, jwale o phela le molekane eo le utlwanang hantle le yena, o itshalletse ntho e le nngwe fela: le phele lehodimo lefatsheng. Lehodimo ntho eo ba monate ka ho fetisisa ke kutlwano, lerato le boteng ba Morena Modimo ka ho fetisisa.
boteng ba Morena Modimo le bothabo eo ba taba e le nngwe fela, lerato ke phetho. Sebopua se seng fela qha le ba mo latetseng ba sitwang hore ba utlwe hantle seo Morena Modimo a se utlwang, e leng lerato, ke Satane. Ke yena fela a hlotsweng ke lerato. Lerato ka tlhaho le a fetola batho. Satane ke yena le balatedi ba hae ba ho lerato le sa kgoneng wa fetola. Ka nepo ha go tlisa lerato la Modimo re lokela ho fetoha, re tlohele sebe. Ha re tlohele sebe hobane re batla ya Modimo. No, re tlohela sebe hobane re utlwisisa lerato la Modimo jwale le re thokola hore re phele bohlweki. Le jwalo ha le fihla le etsa hore utlwe hore tsena tse ngata tsena tse ke di etsa ke na taba le tsona, se ke na le taba le kgotsofalo e pelong, monyaka o pelong, thabo ya ho fana, o boelellwe mmui, semelo sa Modimo ke lerato le a fana. Ha le teng hantle, ha o batla ho fuwa, o batla wena o fane. Ebile Morena Modimo le entse ka mokgwa o hlolang wa hore wena ha ona le lona le wetse go be monate. E se ha o le fuwa, le monate ha o le fuwa, empa le monate ho fetisisa ha wena o fana ka lona. Modimo o ratile lefatshe hakalo ho a ilebeng a le neya moraona ya notsi hore mang le mang ya dumelang a se ke a timela, empa be le bophelo bo sa feleng. Ha a qeta ho ba etsa Morena Modimo ka semelo sa hae sa hore ba ratane, a ba beya hore ba phomole le haeng la bona, jwale a ba fa Sabata. Batho ba ngata ba re Sabata e fedisitswe, ha ba tsebe botebo ba ho fosa ha ntho e wa e buang. Motsotso o reng Sabata se fedisitswe, o re semelo sa Morena Modimo se fetohile, ha e sa le lerato. Ba bangata ba re Sontaha, hangata re bone hore ha ona temana le le nngwe e tshetsang taba Sontaha. Na o ke o elellwe mmui hore Sabata ke lona fela letsatsi matsatsing a supileng leo Morena Modimo a faneng ka ditshepiso. Haeba Morena Modimo he o sa le fetotse, o sa entse hore e be Sontaha letsatsi la hae, mphe temana le le lengwe fela eo Morena Modimo a tshepisang hore ha o le boloka o tla etsa la ho. Nna ke tla o fa ya Isaiah 58, o e qale 12 o bo yo tshoka yona tlasemane mo Morena Modimo e nngwe ha tse ngata mo a fanang ka tshepiso tsa hore na ho boloka Sabata o tla etsa la. Ha hona letsatsi la le leng le Sabata ba fana ka tshepiso. Sontaha ha hona ba fanang ka tshepiso ha o boloka Sontaha o tla etsa la tjena, re ipolokela yona fela. Ela hloko, Morena Modimo ha re bitsetsa ho ba Masabata, ha re bitsetsa ho ba ditho tsa kereke ya IPCC e leng yona ke tsebang e boloka Sabata, ha re bitsetsa ho ba ditho tsa Seventh Day Adventist hobane ba boloka Sabata ho kapo ba Majuda. O re bileditse ho ba hae, ke phetho. O tla fumana kgotso ha o boloka Sabata. That is given and guaranteed. Ha o se boloka mokgwa o nepahetseng, kgotso e tla o tlela. Ha ho bolele hore o ke batlelwa ke mathata, ho bolela hore semelo sa hao se tla tshwana sa Morena Modimo. Ke tiile melaong e 10 e molao wa bone o e leng kgubu ya yona. Ha o boloka Sabata ho ba bobebe o se ka wa ba le medimimi. Ha o boloka Sabata ho ba bobebe o se ka tla ka lebitso la Jehova. Ha o boloka Sabata
ka mokgwa o nepahetseng ho ba bobebe ho se ka bua leshano, se ke wa etsa bofebe, se ke wa bolaya le tse ding ha fela o boloka mola wa Sabata ka mokgwa o nepahetseng. Hobane ke moo Morena Modimo a beileng melamo yohle ya hae, sesupo sa semelo sa hae, letsatsi leo a reng ka lona tloho, moratuwa wa ka. Re lokela ho ba le nako, re dule mmoho, re shebisane ditaba, re thabe. Na ha se taba tse monate tse. Sabata ena ya kajeno jwalo ka re se re bone moo, e kwala selemo. Ke ikutlwa ke le lehlohonolo haholo re be ka letsatsi lena ke kwala selemo sena, ke kwala beke ena, ke kwala kgwedi ena, ka hore re tlo shebisana semelo sa Morena Modimo e leng sa lerato. Mohlankana wa Mosotho ha le maratong hantle, a bona kgarebe eo a e ratang, puo ya hae e nngwe, ngwanaka nka o shwela. Re na le ho nka hanyane taba eo, empa ntho eo e bontsha botebo ba lerato, hore lerato le ka shwela eo le mo ratang. Morena Modimo o sa re etseditse mohlala, Morena Jesu o re etseditse mohlala ka hore ebe Morena Jesu o ile a shwa sefapano molemong wa rona. O na shwella ntho e le nngwe, o re ratile ho a ile a beha bophelo ba hae fatshe hore shwele. Tsohle di qaduwe ke yena, di tla phethwa ke yena, ebile di supa yena. Christ phomolo ya rona. Mohi, ebe ke eng e ka etsang hore re sitwe ho bona lerato le lekana la Modimo ya re ratileng le pele lefatshe le thewa? Bebele e tjho jwalo, Modimo re ratile le pele a theha lefatshe. O kgannwe ke taba ya lerato hore a etse lefatshe. E nngwe ya ditshiya tsa lerato ke hore ka tlhaho ya lona, love is creative. Love is creative. Haeba hona le batho ba tsebang hore ba etse dintho, ke batho ba nang le lerato, batho ba tsebang hore ba fetole dintho. Ha ke tsebe ka Sesotho jwale re tla ho ba creative ke ho etsa jwang, empa motho a nang le lerato jwang kapo jwang, ha le qala le fihla fela e hlile creative power ya hae, matla a bo qhetseke le boqapi le ho etsa dintho le a tsoha. Ha hona motho ya tla mo jwetsa e ya tsoha ntho eno, o ya etsa. Haeba ke mme, o tla bona mokgwa o a phehang ka ona, etsang dintho a tswakang hona, kopanya, o ya tseba hore motho eo o thabile, o na le lerato. Haeba ke ntate, o tla bona mokgwa etsang dintho lapeng mane, a hlwekisang ka teng, a etsang, wa tseba hore motho eo lerato le teng. Love in its nature is creative. Ha ra e nka fatshe ntho eno, re nkile Morena Modimo ehlile o na kgannwa ke lerato hore a qetelletse a etse dintho tseo a di entseng kaofela ha tsona, ho kenyeletsa wena le nna. Ke lerato le mo susumeditseng hore
a be pelotlhomohi, a mamelle, a qekise, a ye le rona hantle le ntse re fose. Mme e lokela ho ba lerato leo le re kgutlisang bobeng. Sabata ke sesupo sa lerato leo. Lenyalo pakeng tsa monna le mosadi ke sesupo sa lerato leo. Lesole le leng la Russia ntweng ya bobedi ya lefatshe, ka hopola moo hore Germany e ne ile ya etsa qeto ya hore e hlasela Russia, empa e ne ile ya bua le Russia hore ya e hlasela. Mme tlhaselong eo ya ba e etsa phoso e kgolo ya romela sesole se ngata, mme ya hlatswa. Ha e fihla Russia ya hlatswa, ya ba Russia a etsa qeto ya hore ha ile mona batho bana ba bontshana ba re putukanya tjena, re etsa ntho e le nngwe, re tjhetjhella dithabeng, mme re lo phela teng, e le hore mariha a fihla a tlotla a ba etsetsa tsuke, mme ba ile ba etsa jwalo. Sesole sa Germany ha se bona sena se etsahala, sa nka e le bofokodi ho Russia, sa ba sala morao. Yaba jwale ba ntse ba tloa meding ya Russia le Germany ho ya hole, ho kenella ka hare ho Russia. A fihla Russia na tseba Maria a bona. Yaba jwale ba otlwa ke serame, ba sitwa ho fumana dijo ho tloha Germany. Yaba Maria a etsa mosebetsi, tse hlabula le kena ba fumana e le lebuba, Russia a kena bathong ka kulo. Yaba ba kganna sesole sa Germany ho se kgutlisetsa Berlin. Lesole lena le a ngola le re itse hantwa jwale e phahama ka mofuthu, kuno e tjha ho feta pele, banna ba wela jwalo ka difate ha di sakgwa Maria. Ka tseba hore re tlameha re atametse Berlin, hobane ke kgubu ya Majeremane, mme ba tla lwana ka hohle ho e sireletsa. Ke molao wa tlhaho, seo re se beileng pelong ya rona haholo, kapa se bohlokwa haholo, re sireletsa haholo. Satan ka ho tseba hore na Sabata ke, ka ho tseba hore ke letshwao la semelo sa Morena Modimo, yeo Satan a batlang re mo bone le modimo ya kgopo, wa se lwantsha. Le ba ileng ba se fedisa kereke ya Katoliki, itse ha e se fedisa, ya etsa hore letsatsi leo le ne le la mokete, leo ka lona ho no phewa dijo tse monate tse hlabosang, ba le etse hore e be letsatsi la boitimo. Sontaha e be letsatsi leo ho phehwang tse monate, hore batho ba tle ba tsebe hore ba thabele Sontaha. Satane o lwana ka matla hore semelo sa Morena Modimo se sengwe ke hore se kebe ra bona Sabata. Matsatsi ohle ka nnete ke ya Morena Modimo, ke nnete. Fela o tsebe mohi hore ho na le letsatsi le le leng leo ho ba le boteng ba hae bo kgethehileng, e le letsatsi la Sabata. Modimo ke lerato. Lenyalo pakeng tsa monna le mosadi ka mokgwa o nepahetseng ke sesupo sa lerato la Modimo. Phomolo lelapeng
ke sesupo sa lerato la Modimo. Phomolo mmeleng, ho emisa ho sebetsa, ke sesupo sa lerato la Modimo. Semelo sa Modimo se bupuwe le ho kwaelwa letsatsing la Sabata. E bobebe hakana. O lakatsa ho tseba haholo ka tsatsi la Sabata. O lakatsa ho ba karolo ya batho ba bolokang molao wa Modimo, ho kenyeletsa le wa tsatsi la Sabata. E bobebe. Bebele e hlakile ka lona. Ruri o kekebe wa utlwisa monate le monyaka wa ho sebeletsa Morena, ha o isa ikobele ditaelo tsa hae, ho kenyeletsa le ho boloka letsatsi la Sabata. Mahlohonolo a selemo se setjha, ha Modimo wa kgotso a o boloke. Kreste ke Morena, esita lwa Sabata. Amen.